Aku telah membawamu dengan izin, tetapi ayahmu tetap saja menganggapku pencuri. Aku hendak mengantarmu pulang untuk kesekian kali. Kesekian kali pula, kamu duduk di belakang sambil melingkarkan tanganmu. Vespa ini melaju melewati jalan bebatuan, pelan-pelan. Kali kesekian pula, Vespa ini harus mogok di tengah jalan dan kamu tersenyum. Itu membuatku bergegas, membongkar, dan menggosok-gosok lagi busi tua, lantas memasangnya lagi. Sudah waktunya diganti. Perjalanan dilanjutkan dengan hujan. Kita berteduh di gardu ronda sebuah desa. Kembali kamu tersenyum dan melingkarkan tanganmu di tangan kananku. Menyendarkan kepalamu, itu meredakan seluruh ketidaksabaranku akan hujan yang tidak reda. Sengaja aku tidak membawa jas hujan agar kita hujan-hujanan berdua. Romantis sekali pasti. Namun, di sisi lain, aku mengkhawatirkanmu sakit setelahnya. Ada-ada saja pikiran orang yang sedang mencinta. Hujan reda pukul 5. Perjalanan masih jauh. Ayahmu tentu menunggu lama. Aku mengembalikanmu sementara untuk mengobati rindunya. Jika aku tak ingat pada kewajibanku untuk berbakti kepada orang tua, sebab ayahmu telah menjadi ayahku juga. Aku durhaka bila tidak memenuhi permintaannya setiap sebulan 4 kali ini. Akhir pekan membawamu pulang, mengembalikanmu sementara. Sebagai bukti, anaknya baik-baik saja di tangan pencuri ini. Perjalanan ini tidak banyak kata, tapi hati merasakan banyak rasa. Seakan-akan kita tidak perlu lagi berbicara tentang mengungkapkan apa yang kita rasakan. Ayahmu telah menanti di muka pintu. Hatinya pasti penuh rindu. Berbincang hingga tengah malam tentang berbagai kehidupan yang telah ia lewati selama sepekan. Tentang kebosanan-kebosanan dan kesepian-kesepian. Esok pagi, aku harus membawa anak perempuannya pergi lagi. Ini seperti memisahkan antara ayah dan anak berkali-kali. Tapi itu harus terjadi. Sementara penawaran agar ayahmu tinggal bersama kita selalu tidak ia penuhi. Ia tidak pernah bisa sehari pun tidak menjenguk pusara ibumu. Aku selalu bersujud syukur karena memilikimu. Meski aku harus mencurimu berkali-kali dari ayahmu.